Me acel, an apwoyo rii pa memba ducu me Acholi Life and Land Matters. An apwoyo rii ma mekwu lumemba kutyeno man nyo ki dyewor man. An dong atye acwalo lok ka mot pien abedo ka lok aloka mapol ki bene abedo ki lok mukene ma nongo okwako koma ki lok mukene ma nongo tye bene i platform abedo ka neno jami weng. Ci alikwu ni otima kica ni abigamo lok pa pastor ma dong kwone oburweny lacen. Ento me acel amiti ka acak kong ki lok me pwoyo omera madit Labol Tony me dugo cen nyo ka peko kita en owacowa ni o diabetes nongo tye ka yelle ci waliki bene ni yat ma daktar omini oti i komi matek wek twoli bene ocang. Two diabetes yelo dano wai an angeyo matek. Dong gin na dong an alego ki boti ladit labol ni aligi ni itima kica. Ka lok ka ma lani ca an aloko ni aloko lok mo marac ci aligi ni itima iye kica. An dano ma mwolle, an dano ma ka in icoka macalo in omera madit awinyo lokki. Mino pwony ma mamana gin ki babana gupwonya kwede ni ka an abalo myero anen ni akwayo kica, kadi bed ni pe abalo myero akwa kica wek wabedu ki mar ki mer. I otwa i Acholi. I ot Acholi, ka inen ni daa obedo i kin omego ki omego, nyo omego ki lamego, nyo daa i kin omego ki wonne, nyo lamego ki minne, polle gin oweko wan ki i Acholi waribo atabo acel wek wanen ka me ka medde i kinwa. Gin oweko an awaco bene ni Acholi Life Alan Matters obedo atabo acel ma omyero wan bene wayok cingwa ka gweyo dek, pig dek, boo mo ma kiguro ma mego nongo oguro maber ni omyero wan wacam. Ci an aligi ni tima kica ki wer mukene ma an abolo ma bene pe oyomo cwinyi ma lukke ni an abedo ka cayo cac. Dano ma abedo ka konyogi. An alego bene dano ma abedo ka konyogi gutima kica ka wel eno ocwero cwinygi. An pe acwalo wel eno-ni me cwero cwinygi, ento acwalo macalo lapwony, pien an bene ki tung icel cwinya pe obedo yom. Inge ka ngato moni buli, timo buli kare weng, ma bene nongo bene ca mukene nongo bene pe imito bene wa winyo lokke moni ma en tye ka waco. Ka buli ni oa biloko i platform, nongo ki tung icel nongo bene tye ka pinyi cene. Ci ka dong pe oloko bene i platform, an bene pe apenyo. Lok ma an nongo lani cana aloko nongo watye ka gamo lok ma omigiwa Eva Young Ajulu okelo i wi meja. Ma tito kit pa kwo pa wan Acholi, omyero wanen ni waloko kit me tamwa i cwinywa wa ki i wiwa ma lubo lok me nyeko, lok me wakke, lok me nyutte ni in ko in anga nyo ko in anga. Mino tam ma wan wabedo ka nywakone oweko an bene amiyo macalo labol. Awaco ni wungeyo ba, jo mukene bene gitye kany ma bene pe abiboko nyinggi abiboka, abiwaccigi bene atir wek gupwonnye, wek gulubbe, myero guyub kwogi, kwogi myero oyubbe. Wek amiyo me macalo labol, pe ni o atye ka lok i komgi, dok bene pe amito ilwong wa nying ngatu mo, dok bene pe amito iwac wa nying ngatu mo. Ci ka lok eno ocwero cwinyi, Cwinyi labol ci aligi ni itima i kica. Ma lego kica bene bot dano ducu ma abedo ka konyogi ma bene pe dong giloko nyo ki mukene ma giloko ka guwinyo dwanne eni, wuwiny ne ma Martin Ouma tye ka kwayo kica botwu ni wutima kica ka lok ma lani ca-ni aloko acayiwu ki peko ma wun wutye kwede ci wutima kica. An bene atye latin ma lacan, an bene atye lacan. Atye lacan, pe obedo pi mitina ni omyero abin wa i lobo woko kany, ento pi lweny me kukukuku mubedo i lobowa ki jami mubedo atima i lobowa. Ogenga wa kwan, ogenga wa yo mukene. Ya, ki dong loka me aryo pa labol ma tye ka koko lok kom stika-ni, an aligi ni i cabit abino, Ka fellow admin Lola owinyo lok ene, en aye ngeyo department eni. Department me sticker en ngeyo maber loyo an no. So an aligi ni kong in ibol kong sticker moni. cabit abino i ceng baraja wek wanen what type of sticker ma in itye amito ne ni in omyero iti kwede i platform kany kong in ibol kong what kind of sticker aneno ki bot lamigiwa Lolo tye ki sticker ma padi padi ma en ngiyo explaining sticker me maber me platform ki mukene maraco ma kelo daa kelo lweny kelo yet kelo turo kit pa dano weko dano bene ao ki i platform en ngeyo maber loyo an. Ci aligi cabit abino ma pud peya wacako lok pa Rwotwa me amara Casimiro Ngom in ibol sticker ni i platform kany wek wanen kit sticker ngo ma in itye alok iye ni wek wan bene wanywak tamme ka watwero ye wan weng. Ci dano ma nongo guye gibiilo cinggi, ki dano ma pe guye biilo cinggi wek inen mene muloyo. Ci man lok ma myero acwal bot mema ducu, ni ka in ingeyo ni gitye apoki lok me sticker, aligi ni in ibol what type of sticker ma in imiti ni iti kwede i platform wa wa kany-nyi. Ento generally wan wadek plat wadek ngo sticker mogo matino en ya. Macalo cal pa latin moni ma kok ka dok nyero-ni, pe wamito lakodi ctika kit enoni. Ya, ca mukene ge ber, ca mukene pe ber tutwal. So mino jami ma an alego ki boti, alego ki bot lamigiwa Lolo odo gini enoni cabit abino en ngeyo ctika ango ma wan watiyo kwede i platform kany. So an alegi ladit labol nyo member mukene ma tye ki platform me Gene ma tye ki stikane obol kakany wek wanen kit yo me nywako lok enoni otum maber wek kuc odug i kinwa. Ka lok enoni tye ka kelo apokapoka i kinwa, ci lok me apokapoka omyero kong wanen ni wayubo wek wanen kit a ot me Acholi Life and Land Matters ki doo kwede. An apwoyo lokki ka kenyo labol. Dong lok ma tye i wi tebul ma lubbe ki to pa omigiwa Pastor Joseph Okidi ma kwo laburweny i ot yat i Kampala ka dong kikelo kome kikano gwok tye i mucari i Gulu. Ci an awinyo lok enoni, lok ma omigiwa Maktuno Brian obolo kaka eni, ki lok ma Rwotwa Casimiro oloko, lok ma lamigiwa Evelyn bene oloko iye, ki lok pa lamigiwa bene Alaro Ker Alari oloko lok mogo ma pire tek tutwal ma kwako kom migiwa. Ma tek tutwal ki lok pa labol bene ma en oloko ma lubbe ki eno-ni. Dong kita an awinyo kwede lok-ki eni, an anongo ni peko obedo tye i kin jo ganga pastagi ki mego eno-ni. Peko eno obedo pi caro pa won pasta nyo pe awacci caro gwok gorone wek awacci gorone. En onguko yubo otte-o ganga dakone ci omyero pe wiwa owil ni mego eni ma kilwongo ni Akoko Mary-ni man mego ma tye kwiri kabisa ma an acwako lokke. An abino ka cwako lok pa megowa Akoko. Man mego makwiri ma ngeyo kit me doro kwo pa latinne. Dong i kom lutino acel acel ma mego nongo ka onywalo, ngeyo me ma nongo okwanyo kit pa wonne, me ngeyo mene mukwanyo kite, ci Pit ma mego enoni opito kwede ki Joseph Okidi cakke ma wonne dong nongo gikwo gine minne pa neyogi. Wonne kwo pa neyo pa wode Okidi ka ma en oyubo iye ot. Dong tye tyen lok mo oweko won Okidi oyubo ot Ganga dakone, ganga marone tye tyen lok mo, ento tyen lok-ki eno-ni an pe awinyo ki bot laditwa Rwot Casimiro, dok bene lok-ki eno-ni pe wawinyo ki bot dano gango kirigi. Tye tyen lok mo ma lok en ma migo waco ni tye ka waco kakare ma an bene acwako. Pe ni o pi latinne nyo ko pi cware. Olo tye gorone mo tye kit ma migo owaco kwede. Te lokke ni omigine ma ganggi-ni pe gicwinygi yom ki ryeko pa omegigi bene. Omyero wangeyo ni nyeko tye i kakawa, tye i kinwa omego ki lumego. Nyeko tye ma lubbe ki ngec me kwan, ma lubbe ki ngec me politik, ma lubbe ki ngec me doro paco. Nyeko eni bedo tye ka dong omego won okiri ma nongo tye nero pa okiri. Gitye ki cwiny marac i kom omegigi, oweko omegigi oyubo otte gang acwarogi, gene gang a dakone, gang a dakone. Eh? Gin ma an aneno tye ka kenyo pe ni otwero bedo gin ni dako-ni dakone tye ki kite, dok bene omyero awacciwu ni gwok ka dako mako be lee nyo uh, labwor ma dakone pole maro mako lee loyo ma lacone. Eh? Wanga en ocako mako lee ka dong laco obino mako. Ci wangeyo bene ni mon mon mukene ma tye i Acholi gitye ryek gingeyo gwoko lutinogi. Dong an apoko lok-ki kuman ni mego-ni en tye ngat madit kombeddi i dye kal kenyo ma en okwo ki latinne cakke ma en onywalo kwede ma gubedo gin ki cware i ganggi. Gang pa pa neyo pa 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 pastor le ino ni eh te lokke ni kombeddi latin ne e mege pe me ka dako ne pe me ka pa neyo ne koma dong wonne be kwo ne orwenyo ki kwo ata ata hmm? Kwo me mat nyo kwo me raa nyo kwo nining eh ento tye tyen lok mo muweko Won Okidi oyubo otte ganga dakone. Tye tyen lok mo me nyeko atwero miyo macalo labolle i kin omegine ki lumegine ki dano ma ganggi. Ci dong gin ma dong oweko Okidi dong ma dong wonne kare ma dong minne oyelle kwede ki pit. Omyero wangeyo ni mego oyelle ki pit lutinogi. Ka in ineno kunyo ni megowa gitye acanne ma kun nongo co gicito i centa, eh? wa, wa litino awobe gicito i centa me neno ni lutino, omego lutino mogo matino tino ma gitye gang, latin matidi ma tye i kore myero inen ni igwoko maber, ocamo dek, eh? nyo omato cak nyo otimo nining, ci pit me acel tye i cing mego. Mege oculo school fees pa Okidi paka naka naka Okidi ocito odonyo en i moro kolele-ni. An lok amoro kole ka awinyo kuman cwero cwinya ma omyero akok i nyimwu wa ka eni omegina ki lumegina ki rwodina eh, ki MP ma tye kany-ni. Lok me moro kole. Oweko omera ma okena akena Godfrey orweny rweny mo ma konye pe. Omera ma wan wadongo kwede i ot lega Katoli i altari me Katoli ocito onyomme i Morokole. Ma lokke dong pe amito adony iye pien ni kelo wa aweko akok kombeddi ma atye alok kedwu-ni cwero cwinya ma konye pe. Kit a kwone orweny kwede, kit oto kwede, iye giri. Hmm? Ci an awaco atir ni morokoli rwenyo wan kaka Acholi. Morokoli rwenyo wa ma konye pe. Eh? Lutino mukene gidonyo i morokoli me yenyo lonyo. Ci morokoli kite tye pat pat. Type of morokoli-le tye pat pat. Eh? Ci litino wa calo latin pa mego eno-ni pa akoko-ni kite tye gin ango oweko en ocito ki miti me cito ka donyo i morokole? Kite tye. Kite tye gin oweko bene dong en oao i kare ma dong ononge ki dakone ocito odonyo i morokole nyo onongo dakone gwok ki i morokole kunnu ngat angeyo dong peke. Te lokke ni gorone bene obedo tye. Inge dako ka in inongo ki i morokole, jami pa morokole weng dong mitte in ilub kit cik pa morokole. Ma enoni pe ibiringo ki iye. Ibinongo anyira mogo mabeco kunnu ma in inongo ni pud mukene peya gungeyo wa laco. Ibinongo anyira kunnu mabeco adada in ibinongo anyira kunnu mabeco eh, ma pe gingeyo bene wa laco. Eh, ki kunnu dong ee ka kinye dong irweny. Eh, ma lokke an pe atwero waco leb mukene ma omyero awacca ka eni wek pe obal cwiny Pastawa ma tye kany pe obal cwiny pa jo mukene, ento angeyo kit dini mukene gidoro kwede different kind of church ma tye i lobowa kaka eni. Ento an awaco ni Pasta Richard ocito rweny ka kenyo. Kadi bed ni ocito ni pi cwiny pa Rubanga nyo cwiny me larre nyo in icito ka larre ni nongo ibalo ngo? In icito ka larre ni nongo ibalo ngo? Gin ango ma in ibalo? Eh? Ka ni kipeny gin ango muweko in ibalo icito ka larre? Kita wan i Katoli, ka in ibalo bal, icito idotte bot pari. Bot jo mukene giwinyo ni oh, this is very primitive. Hmm? But it's not primitive. Ineno we? Ci, kaka eni an awaco ni kakenyo kare ma dong en onongo ki dakone, dong ocako kobo gang awonegi. Hmm? Ento lapit obedo anga ma lokke eno ni pe oyomo cwiny minne? Pe oyomo cwiny minne, oweko telle bene obedo i kingi gin ki dakone. Oweko telle obedo kwede i kine gin ki minne. En pe winyo lok pa minne. Man latin ma ca sote ni atye ka waco ni ngat a nongo kwone orweny obedo ngat mo ma ca ma pe winyo lok pa minne. Minne aye opito en, en oruko bongo i kome, en oculo cukul fice gang kwan, eh? En oweko tin ocito onongo dakone en ma tye kwede-ni, ma dong dakone tye ka telle kwede-ni, pe ngeyo ni anga mupito. Amyero awacciwu wun kaka ni arem pa migo me gwoko lutino pi dwe aboro igi omyero onge ki arem me pit. Eh, ka inongo laco ma lamero calo won pastor-li eno-ni, aremme tye tek tutwal me weko ni o latinni omyero kita dong en dini oloko kwede ocito ka nyuto dong ni o en aye dong tek me tung ganga wonne-gi. Meno otimo caro, otimo caro, an awaco ni otimo caro, mm, otimo caro, omyero onongo pe ocar lok pa minne. Ma eno ni abika abika pe obedo pi miti pa minne ni en ocit kunnu. Dong tye tyen lok mo oweko minne pe maro ganga cwaregi. Tye tyen lok mo ma ine atwero waco ni kukukuku ma tye i kingi kunnu. Eh, gin oweko minne pe twero cito ka bedo ganga cwaregi. Tyen lokke tye bene. Ci omyero waworu lok pa mego eno-ni. Atamo ni mego eno-ni pe lagoppa. Kadi bed ni telle tye i kingi gin i cwanyware pi to man, ento an awaco ni mego aye loyo to kombeddi. Mego aye loyo to pien won okiri dong peke. Te lokke ni kadi bed ni nongo neni min okiri kinyomo ma ber kiwaco ni cadenne bene pe. Eh, luk pa litino adek ma kwo gurwenyo bene pe kiculo. Eh, gin ma oweko an awaco ni gin arii dako gweng. Hmm? Man leb Acholi waco kuman, gin arii dako gweng. Te lokke ni jo gango kirigi ma gitye amiti dong kita in imiyo tam ino laditwa Rwotwa Casimiro ma imiyo tam maber, the solution to the problem. An abiwacci kuman ni migo pe ka ye cene moni me lukki, pien dong gin arii dong dako gweng. Gin arii dong dako gweng. Migo pe biye lok eno matwala. Hmm? Mito latinne ka kwero cene eno nio. Cene konyoni kokonyo migo-ni ki ngo? Man migo ma tye ki cwiny ada i kom latinne. Eh, en ni epito ki ganggi, eh, ma jo wa ganggi bene pe gitye pe gitye ki cwiny marac ki lok pa lamigogi. Eh, en aye epito, en aye eculo i school fees, en aye eweko tino ocito onongo dakone ki kwene ki lira kuca, koma en onongo iye larre kuca, koma ocito ka larre iye kunu. Omyero obedo wek ayela pa mego pa, pa mego enoni. Hmm? Te lokke ni Kite ni ngo ni ngo, mego-ni pe ka ye luk moni ma kibiculo liya. Gin ma wun wutim maber-ne, kiting latinne kibin kiyik ganggi pa neyogi, koma wonne bene oyubo iye otte, koma lumigine bene kiyikogi kinyo. Kadi bed ni i kare ca onongo piny rac, kiyiko lumigi okiri ka kenyo, enoni dong rom aroma ki gang pa okirigi, pien ni wonne oyubo gang kenyo dong. Te lokke enoni gang pa okirigi bene. Ma lokke eno omyero kiye ni gang okirigi dong tye gang pa neyogi. Eno-ni timme. Otwero bedo ni pa neyo pa okirigi gumiyo ka ngom moni koma min okiri kome tye ka kwo iye, koma neni gin gubedo iye cware, gin i cware paka naka cware en ki merone kongo ocito bikwanyo kwone woko. Te lokke ni gang okirigi officially tye pa neyogi. Kit ma an aneno kwede lokke, dong lok ma kwako lok me telle i kin dakone gin ki minne, ci were eno-ni pe tye ki twero i kom okiri. Kadi bed tye kiri, okiri owaco lok eno-ni i en i gang legagi, koma gin gi preaching iye, koma gikok iye, kor giloko leb leb twol, ya leb twol, koma iloko iye leb twol. Meno lok me abang cara ki tung bota kit a an aneno kwede. Eh, alegiwu ni wutima kica wun dano ma wun wutye en i ot lega kit enoni, ento ki bota lakodi lok moni ena kiloko i ot lega eh, ki, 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 ki leb moni ma kiloko eh, spiritual tongue enoni meno jami pa citan keken. Eh, man latin murweny ma omyero wayewu ni migine obino ogwok Kwo pa latinne pa neyone koma gange tye iye, koma gange tye iye, eh, gang pa cware tye iye, koma en bedo iye ki kuc, koma gin gikwo iye ki kuc. Mm? Pien ni won okiri bene okwo kenyo ki kuc. Won okiri okwo ki, ki, ki kuc ka kenyo, koma bene litino anyira bene kiyiko ka kenyo. Te lokke ni miyo okiri tye ki gange ma tye i pa neyone. Ento pe tye gang aminne kikome i kom amin min okiri maditte ma adane kiyiko iye nyo koma kwo iye koma lumigine nyo omigine mukene gikwo iye wa kombeddi. An aneno ni gang pa won okiri tye pa neyogi ma koma kiyiko iye lumigine aryo-ni enoni. Te lokke ni okiri omyero bene kiyik ka kenyo. Kita an aneno kwede. Lok mogo en ma dako Okiri, the lady Okiri tye ka waco ni omyero pe kiye okulu. Dako Okiri tye i te twero kombeddi pa min Okiri. Tye i te twero pa min Okiri. Eh? Pe Okiri tero dakone gangi koma minne. pe tye kunnu, eh, nyo nyek minne gwok dong tye kunnu. Cakke nining ni okiri myero oye ni en myero kiyike ganggi, gang awonegi, ma kun en ngeyo bene ni gang pa minnegi, gang pa wonne oyubo kunnu officially. Eh, kadi bed ni neni Gwok kit awinyo kwede lokke bot pastor ento pe awinyo lokke bot mego-ni nio en i mego-ni dok en idok icito ibedo kunnu eh kare ma nongo oyubo ot-to dong ganga pa neyo pa wode eh pe awinyo lok eno-ni ki bot mego oweko ka kenyo an awaco ni gang pa won okiri pe ganggi pi kuku kuku ma tye i kin omegine ki lumegine. Man dong pi lonyo ma dong Okiri tye kwede ma en onongo ki i larrene enoni, eh, oweko dong gitye alweny ki omino ki kony ma en obedo ka konyo kwede. Ma lokke enoni pe obedo ka yomo cwiny minne, pien minne ocanne, joni cale pe gumito ikonye i lok me cukul fic, lok me pit, wa ruko bongo i kome, lok me ot yat, pe gumito ikonye. Eh, pe gingeyo arem pa migi enoni. Man dong ma latin olony, Eh, olony dong, aye dong jo agangi dong ineno yo latin eni dong megwa omyero kiyik. Dong me acel omyero bed ki kinen dong okiri mono onongo accident ma dong okelo oto ni nining gi ango mukeli peko. En lokke eni mogo ma tye ni nyo kit tango mogo ma tye en i ot lega kunu koma jo a gilare iye ni nongo gubino i yo mukene mapat. Eh. Ma enoni twero kwanyo kwogi-o, kit awinyo kwede lokke, ento pud peya aneno gia ki wanga. Pud peya aneno ki wanga, ci an amito wacowu kakana ni kombeddi dako pa okiri pe myero, pe tye ki twero mo me telle ki min okiri, pien ni i tekwaro Acholi en tye i te cik pa min okiri, tye i te cik pa min okiri, no matter what happen in the church there, gin ango ma okiri ni oloko ki kunu, oloko ki leb pa citan. Ma lok-ki eno-ni i tekwaro pa Acholi watwero gonyoneo. Ka en dong mitte ni etelle ki mino kidi ma tye dane-ni, ci nyutte ni ci welo kidi eno-ni nyo dako pa okidi eno-ni pe tye ki woro i kom mino kidi, pe tye ki woro i kom omino kidi. Pe tye ki woro mo kulu, pe tye ki woro, be pe ngeyo ni en ni nongo okiri labongo pit ma minne opito kwede, nongo en pe ka nongo okiri. Ka nino pe ocul cukul fice, pe oruk bongo i kome, pe owek kome obed ayot, nongo ko pe onongo okiri. Pe ngeyo jami ma kite enoni. Man kit ma dini balo kwede ki lutinowa mukene, anyirawa mukene ma gicito en i dini eno me larre. Oweko tyen akoko omera akena Godfrey akoko omera wawac ni pingo icito i dini pa dini pa Morokoli icito ka nongo dako mo ma onyome kunu ki i Morokoli pingo icito kunu omera jami ma kite eni wan ma tye watye very conservative Catholic in icito kunu nining cwinywa ocwer ma konye pe eh dako Morokoli oyiko omera akena Godfrey oyiko omera dako ne nongo tye lango oyiko omera kena ka iwinyo jami mukene ma obedo atime kunu cwero cwinya ma myero akok i nyimwu wa ka eni kakana lokke cwero cwinya pwol ka awinyo jami ma kite eni dok otime i kom omegiwa macalo Joseph Okiri eh, omyero onge ni mon ena kinongo ki i Morokoli liba monne pe gibeco Pe awacci weng. Eh? Ka in inge ni in kinywali ki i ot moro kodi, wucito wunyom i kom amor kodi tye iye. Ka in kinywali kinywali meni obedo lacan mupito in oyelle kwede ki winy lokke. Man kite latinni kwone ocito orweny kwede. Eh? Ma alego ni Rubanga ojol tipone i kwo ma kabedo pe tum. Eh? Ci an amito cikowu ki wek bangu lokke eni. Mego aye tye ki twero i kom latinne. Mego aye tye ki twero i kom latinne, dok ci wode tye i te twerone. Kombeddi-ni, ci wode tye i te twerone, pe tye i te twero pa jo ganga okirigi, tye i te twero pa min okiri. Pien ni ka ka ngo ka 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 okiri okelo dakone, okwongo kelone i ot pa minne. pe otero ganggi. Eh, kare ma bene dako okiri nywal, min okiri bene obedo kede kunnu i ot yat ko gulu ko i kit gum, obedo kede. Kede bed ni owinye pe tye maber, ento ocito pi latinne ma ka nongo lakwarone ocito okonyogi i kit me nywal, nywalo nywale weng maber. Eh, kono dong ki gum marac oweko latinni eno kwone orweny. Ci amito ni acim wi jo moni en ma gitye ka wacce ni okidi myero kiyik ganggi. Gin ma oweko gitye ka waco kumeno pe lonyo pa okidi pi jami ma okidi en otimo kunnu. Ento lapit aye minne en ma lacan en tye ka lokke. Dong tye cik acwali mukene ma amito loro kwede ki lokka. Wek wun wuwiny maber ni, ka en dako pa okiri waco ki omino ni okiri owaco ni omyero kiyike ganggi, eno yo mayot do lutwa, yo mo mayot do. Kilwongo ajwaka, kilwong tipo pa okiri, kipeny en. Ee, kipeny en kome omyero kiyike iye ka lokke dong odako tek kuman. Kilwong tibone, kilwongo ajwaka. Angeyo ni lokke eni pe winye maber bot jo a gularre nyo jo mukene-ni, ento eni tye tekwaro pa wan Acholi. Ka kukukuku tye kuman lok me me yik-ki, kitwero lwongo bene tipo pa lato wek otit cwinye. Ee. Nyo wonne bene kitwero lwongo kwone, kilwongo tibone. obino loki. Man jami ma nene tekwarowa Acholi gitimo. Eh, kilwongo lapii, lwongo abilo pa kwarowa ki cerwa gukel tipo pa lato. Eh, wek kipeny en. Wek en bene owiny lok pa minne ki cwercwiny ki barrene ma en obarre-ni. Ka kilwongo tipone cawa abongwen ki nucu me dyewor, tipone bino. Eh, ma jami eno-ni wan watimo i cerowa, ka ce inen ni lok dong obino kuman. Ento an awaco ni lokke eni pe omyero kiter iye me lwongo tipo pa lato, pien ni me acel, min okiri pud tye makwo. Hmm? Min okiri pud tye makwo. Ngat ma loyo komedi kom kwo pa okiri ma dong kwone orweny tye minne i te cik Acholi. Eh? Pe kiye lok me dini, dini obino onongo wan onongo dong wan watye ki cik Acholi, ma cik Acholi ene bene pe opore, pe gene, eh, pire tek tutwal iwa. Pire tek tutwal iwa ni migo kome dong tye makwo, won okiri kome dong peke. Eh? Ma eno-ni lokke yot. An aneno lok mukene ni uh, pe ber kulu ka uh, migo kiweko kicito kiyiko latinne koma en pe kipito iye kunnu, wa ngate mo ma culo cukul fice bene pe oculo kunnu, wa miyo cente me ot yatte bene pe gumiyo, wa ruko bongo bene me ruko bongo i kome pe guruko, eh, ma dong odugo mulonye aye dong ye kunnu, ki dong bene en ki kit okiri Eh, ki kit me dini dong, dong otugi kobo station-ne wa kunnu. Hmm? Man latin ma ca. Sorry ni atye awaco ki ngat a dong kwone orwenyo, but that is the way I feel about kit amigo-ni tye ki cwer cwiny i kom tam pa ci were ma dok okette kwede eno. Ento in reality, Migo aye kome tye makwo, en eloyo to pa latinne, dok bene en oa ki gudo kwica jo ma gumiyo kom pa latinne Joseph Okiri guwaco ire ni latinni en cit iyiki. Te lokke ni komedi migo aye tye ki twero tam moni ma en dako moni dok okati ni dako nyo ci weri ni gin gingiyo to muweko tin Okiri kwone orweny. An acimo wanggi. An acimo wanggi, gin ni gingeyo to mo oweko okiri tin kwone orweny, gin gingeyo. Pien omera kikome bene kwone orweny, dakone bene wa o wa i wi lyelle pe omiti o. Omera kena Godfrey. Eh, latin pa la, latin pa lamin mamana. Hmm? Mu onongo dakone kikoma bene kilare iye. Eh? Wayiko gang pa wonegi kong onyomo iye anti ma mera ma tye i laco karekare. Ci ka awinyo lok ake eni, an awaco ni to muweko Joseph Okidi oto-ni myero kicim wang dakone ki jo ma en gitye awaco ni Okidi kicit kiyik ka moni. Mogo bene pe gibicito ka yiko ganggi pien jo-ni ca en jo me jo a gularre jone gin lujok. Mogo koni gibicito giyiko okidi wa i dye lum ka mo, nyo gicito giyiko wa ka mo, eh, jo-ni eno pe genne okulu, eh, ci wan acwili omyero wacungu watek, wacungu matek pi wek lok en me kare-o, eh, An awaco me the last solution kitwero lwongo tipo pukiri ka lok pa dako ne tye ka waco ni tye lok ada nyo lokke pe tye ada wek ki nge ki bot tipo ne ka lok eno ni tye ada nyo pe tye ada. After all an aneno ni eno ni lok me bang cara pukiri ka ce owaco lok eno ada ma pe tamo ni o minne opite nyo minne oweko tini o weko onongo tin olonyo oweko tin jo agang gi ngeyo en Dong gitye ka cere i kom tone. Eh, ci aloko mapol, kom aloko iye marac, aligiwu ni wutim iye akica. An alikiwu winyo maber, alikiwu jok jok ka malo. An apwoyo matek, uh, Maktunu Brian me kelo lok man i Acholi Life and Land Matters. Amiti wunu ki nywako lok, ki akwayo kica bot labol ki memba ducu ma cwinygi ocwer pi wer ma aketo, uh, ki jami weng ma an atimo. Aligiwu ni wutim akica. An aromo coyo anyimwu, alegowu ni wutimma kica. Pe atye ki lok mo mapol, alego Rubanga me polo ogwokwu. Ka abilio pa kwarowa. Omedde ki gwoko kome wun wutye iye. Alego wun ni bene wubut maber. An apwoyo matek. Omedde ki lwongo an ni Martin Ouma, nyo itwero lwonga ni Gaetano Ouma. An apwoyo matek. Jojok kamano. Bye.